Kōrā naan kōrā jotakḷọk. Abuñuto, anema, karrā, tōbba, taitole, jijet likiej, a in ej jeplik to wōj. Republic of the Marshall Islands, Jota ñan koṃ kajjojo ro im rej kobatok ilo TV program in an Alele ilo Mejatoto. Jebar ṃōṇōṇō in jijet jutak turimi ilo jọteen in rainin ñan ad kwaḷọk jet iaan program ko in me rej kōṃṃan jān iien ñan iien, eḷaptata ilo aolep jọteen in Taije otemjej ikijjien ṃakūtkūt ko im rej waḷọk ilo Alele eo ad im ej adwōj ri-Ṃajeḷ. Ñan ad bwilikṃaan program in ad ilo TV mejatoto in ad jọteen in, ikōṇaan ṃokta kaṃṃoolol koṃ kōn jijet kein ami ilo turin TV ko nejimi ilo jọteen in rainin. Im barāinwōt naan in karuwainene eo emān tata ñan aṃ maroñ in itok ñan turin TV eo nejim ilo jọteen in rainin. Kiiō ippād ijin elōñ jet ṃakūtkūt ko im jej aikuj im emenin aorōk bwe jenaaj kwaḷọk ilo jọteen in rainin ikijjien kar lutōk kobban Alele wiik eo im ej kab jeṃḷọk ilo wiik eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Im jeṃōṇōṇō in naaj kwaḷọk jet iaan activity kein ak program ko me raar kōṃṃan. Im ejenaaj juon men in kabūroṃōj ñe kwe eo im kwaar jab kobatok ilo kar aolepen raan in lutōk kobban Alele, eḷaptata naaj raan in Bōḷaide, 26 raan in September eo. Bwe kwōn kar itok in amen mejaṃ im lale ta kein me rekar waḷọk ilo kar raan in Bōḷaide eo eḷaptata. Im eḷaññe jenaaj lale laajrak in naaj program in ad ilo jọteen in rainin, kwōnaaj alwōje elōñ kain activity ko im ṃakūtkūt ko im rej kōṃṃan ikijjien ṃanit kein ṃanit ilo aelōñ kein, bwebwenato, roro, im barāinwōt al ko im rekab pālpāl wōt jān jodikdik ñan jodikdik ro im rej nejid im rej pād ilo peḷaakin Mājro in. Innām jān kiiō im ilọk ilo awa jet kein me reddik wōt, ikōṇaan karuwainene eok juon alen ñan aṃ maroñ in bar jijet tok turin TV ṇe nejim ñan aṃ maroñ in alwōje naaj ta kein renaaj waḷọk im eḷaptata ilo kar raan in Bōḷaide eo, September 26 raan, im ear kōṃṃan jān lutōk kobban Alele wiik eo. Kōn men in, kwōn lale ṃōk im lale, kajjioñ lale im ḷōmṇakḷọk naaj waḷọk ilo kar lutōk kobban Alele wiik eo. kabbokbok. Inaaj itok kiiō ñan ad roñjake naan eo ej kwaḷọk kadkadin rainin. Im eo enaaj bōktok ej Vice Chairman an Board of Trustees eo an Alele, Irooj Bōtḷọk Loea. Kaṃṃoolol juon an kōn an letok iien in. Ṃokta inaaj kwaḷọk jidik naan eo ej iọkwe ñan koṃwōj aolep ro raar kweilọk tok ijin, kab ro raar jab maroñ kweilọk tok ijin, kab ro rej roñjake program in ilo jibboñ in rainin. Āinwōt aō kōnono im kwaḷọk kadkadin in ilo etan Board of Trustee eo an Alele in, iḷōmṇak aorōk bwe ña in kwaḷọk wōn rein rej Board of Trustee members bwe koṃwin barāinwōt meḷeḷe wōn rein ña ij kōnono ilo etaer im raar letok bwe ña in kōnono ilo etaer. Kein kajuon Carmen Baker, Mrs. Carmen Baker, eo ej secretary ñan ISWB eo, ak kōrā in ear, ak eto an jerbal, kōjparok bwijin jerbal ko ilo aelōñ kein ad kab community kein ad. Im jej jab maroñ kwaḷọk ta ko jaar kōṃṃani. Ak rainin ej juon secretary ñan Internal and Outer Island Social Welfare. Murray Matheson, ej juon eo ej barāinwōt jeḷā kajjien, ear kōṃṃani jerbal ko rebar an kien, ear pād ilo Public Service Commission eo. Ear juon secretary ñan Education kab Health Services Ministry kab jerbal ilo college eo an adwōj. Kiiō ej bōk eddoin jikuuḷ an Assumption School. Armej eo juon ej Jan Langiedik, eo ekāāl tok ñan board in, eo ej secretary an Education kiiō. Ear barāinwōt juon principal an Marshall Islands High School. Ear jerbal ilo college eo adwōj, im kiiō ej juon secretary, im ej member in board in an Alele. Armej eo juon ej Wilson Kambas, Deacon Wilson Kambas, eo me jej jeḷā ke ear member in kankan ko remootḷọk jān aelōñ in Utrōk, ear āiki jemān eo ad. Ej pād kiiō ilo deacon board eo an Wūlka, ak ej barāinwōt train ilo college eo an Marshall Theological College. Ñan ñe aṃ kōṇaan Anij enaaj bōlen juon ad rikaki ñan jerbal in ilo iien ko rej itok. Armej eo ḷektata ej Mr. Ramsey Remus, juon successful businessman eo me ej kiiō bōk eddoin company eo an RRE Enterprise. Ekwe armej ro rein me ij kōnono ilo etaer ilo jibboñōn in rainin, im aorōk bwe ña in kwaḷọk er bwe im jeḷā wōn rein ña ij kōnono ilo etaer. Rainin kōj ri-Ṃajeḷ im ro otemjej rej pād ilo Ṃajeḷ in, jej kautiej im kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit kein ad. Āinwōt ej kōmālōt ilo kakien eo an Nitijeḷā, Public Law 1995-134. Ak āinwōt ami jeḷā ke wiik in, āinwōt jen kar Ṃande eo, September 22 raan, tok ñan rainin, September 26 raan, 1996, jaar barāinwōt kautiej im kaṃṃoolol kōn wiik in im rej ṇa etan Lutōk Kobban Alele, 1997. Ear lōñ kajjojo program ko ilo raan kein. Jet iaan jikuuḷ ko ad an public me rej pād iuṃwin unified system eo kab private school, eḷaptata Assumption School, eo me ear jab jako jān Ṃande eo tok ñan kiiō, jej leḷọk juon special kaṃṃoolol ñan er kab nōbar ñan er kōn aer kar pād ilo aolepen program kein tok ñan rainin. Jet iaan ministry ko kab agency ko an kien in raar barāinwōt bōk kuṇaer ilo raan kein ṃaantak. Ear kanooj eṃṃan bwe raar program kein raar pedped wōt iuṃwin ṃanit im kapeel ko an armej in Ṃajeḷ. ilo etan Board of Trustee eo an Alele, ij leḷọk naan in kaṃṃoolol im kautiej ñan rein raar bōk kuṇaer. Koba ippān committee eo an lutōk bok an Alele im raar kalōk im kōpooj men kein otemjej ilo wiik in kab rainin bwe ren eṃṃan im weeppān. Eḷaptata ro raar ṃōṇōṇō in jipañ ikijjien ṃani kab men ko jet bwe en tōprak kōttōpar kein an committee. Ñan kōjeṃḷọk naan jidik in aō, ikōṇaan kiiō bōkḷọk ñan rūtōl rein ad rej kab irooj rein ad, leḷọk naan in nōbar kab kautiej er kōn aer kar joḷọk iien ko aer im itok. Naan leḷọk ñan Minister Brandon Wasi, eo me ej Minister an Internal and Social kab Welfare, eo ej barāinwōt naaj kōnono ilo etan kien in ad im ej bōk eddoin barāinwōt Alele in ad. Leḷọk ñan Irooj Kotak, eo me ej bōk eddoin Council eo an Irooj, kab lerooj im irooj rein wōt me raar itok ippān kab ro raar jab maroñ itok. Barāinwōt kautiej Reverend Jude, eo me ej lale eklejia eo eḷap ilo Wūlka in, ak ej barāinwōt kōjparok eklejia ko jilñuul an jar in Rālik doon in ilo Ṃajeḷ in kab ijin Ṃajeḷ in. Deacon Ataji, eñin ej bar pād ippān, bar leḷọk nōbar im kautiej ñan e, eo me ej barāinwōt juon member in Board of Director, ak senator ñan Nitijeḷā eo ad. Kab Ijamata Lain, eo me Kabuka, eo me ej mayor, kiiō ej kapiti ñan ambassador ñan Japan, ej pojak in bōk juon jerbal eḷap. Jej barāinwōt leḷọk naan in kautiej kab nōbar ñan e, ear maroñ in kobatok naaj bōk kuṇaan ilo rainin. Naan eo emaroñ in kōjeṃḷọk naan in. Iḷōmṇak eṃṃan ñe inaaj kōpeḷḷọk ḷōmṇak kein ad kōn rainin im aorōk eo an ilo aō door kajjitōk kein ruo im ij tōmak remen aorōk bwe kajjojo ajri rein wōj ilo Ṃajeḷ in ren meḷeḷe kaki. Kein kajuon, ta in ṃanit? Im kein kajjitōk kein karuo, ta in Alele? Im ke ej jutak kobban Alele rainin, ta kein kobban? Ij tōmak naan kein jej pojak in roñjake jān ri kōnono rein kab program kein renaaj bōk jikier tokālik, renaaj kwaḷọk tuddepatakin im aorōkin rainin kab men kein kajjitōk kein jej kwaḷọk kiiō. Ijoke inaaj kwaḷọk wōt tudik in uwaak in kajjitōk kein āinwōt aō kōmeḷeḷeḷọk kadkadin rainin. Ta in ṃanit? Bwe ijin iar make door jet men ko bwe koṃwin kab naaj tōḷap ḷọk ippemi. Kein kajuon, armej. Eḷaññe jej kōnono kōn ṃanit, jej kōnono kōn rūtto ro ad. Kab ñe ejjeḷọk armej, eban wōt ṃanit. Kein karuo ej kien. Ṃanit ej kien. Jeṃaan kwōban ajwōjwōj im itoitak ilo iaḷ ko ijoko me emaroñ etetal im itoitak ie. Kwōban etal loḷọk in ṃōko ñan armej ro me ṃanit men kein, kien. Kein karuo iuṃwin ṃanit ej kien. Kein kajilu iuṃwin ṃanit ej kajin. Kajin ej juon men aorōk. Koṃ naaj lale raan kein ekar ilōñ oktak in kajin. Jet remaroñ ba, ajri ro remaroñ ba, letok kiiō bōk men in bōd. Jej kọkkure kajin Ṃajeḷ. Letok raar bōk, ej ṃweeḷọk jān letok kiiō bōk. Kab jet iien jej kōjerbal title ko rebōd ñan aḷap ro, irooj ro. Jet iien jej kōjerbal Irooj Ḷapḷap ñan armej eo me ejjañin jijet ilo jea an Irooj Ḷapḷap. Irooj Ḷapḷap ej title eo wōt armej eo me eṃōj an ṃōj kairooj eo me ej tōllọkun ad ba Irooj Ḷapḷap ñan e. Jej jab kōjerbale ñan kain eo jet. Eṃōj, jej kōjerbale ñan e. Jej kọkkure ṃantin Ṃajeḷ ñe jej kōjerbal men in. Kein keemān ej kajoor. Ṃanit ej aikuj wōr kajoor e, bwe ñe ejjeḷọk kajoor e, innām ejjeḷọk ṃanit. Men eo āliktata, iar door ṇa ie, ej iọkwe. Eḷaññe ejjeḷọk iọkwe ilo ṃanit, innām ejjeḷọk ṃantin Ṃajeḷ. Kōnke ej ba, inre bwe jen lale errā, ta meḷeḷein men in? Iọkwe. Ñe ejjeḷọk iọkwe ilo ṃanit, Innām aolepen ṃanit in barāinwōt jeḷā. Ilo tulikin uwaak in kajjitōk in, ta in Alele? Alele ej iep, iep an juon kōrā. Very simple. Juon iep an juon kōrā. Ak ta kein lowaan iep in? Men ko raorōk, kab men ko men in jeraaṃṃan ko rej pād lowaan iep in an juon kōrā. Kein karuo iuṃwin Alele, jikin kọkkoṇkoṇ. Koṃ jeḷā jikin kọkkoṇkoṇ. Kọkkoṇkoṇ ta? Ejja men ko raorōk wōt, men in jeraaṃṃan ko. Ilo juon waanjoñak im jemaroñ bōktok ad meḷeḷe, Naṃdik ej juon Alele an kar irooj ro an Rālik. Ej ba, Naṃdik Alele eo dāpiji, irooj eo etan ñe. Meḷeḷein men in, aolep men otemjej Naṃdik an irooj ro aḷap ro rej aikuj kōjparoki. Im eḷaptata ilo jikin kọkkoṇ in aikuj koṇ im tiljek. Aikuj secure juon Alele bwe ren jab kọọti men ko ie. Koṃij keememej ke jet waan Taiwan raar kọọte men ko ilo Wūjaimlañ in, kabor ko im bōk kobban eo, im tōḷọk kab men ko raar kọọte kobban Alele in ad. Im ej ilju government kab ilju armej in jet. Ekwe, juon Alele aikuj koṇ im tiljek. Ta kein kobban Alele im rej jutak rainin? Jet kein jaar kōnnaan kaki. Ṃanit ej kobban Alele. Ta ko ippān ṃanit? Bwijin kain. Iep Jartok ej ba kobban ṃanit. Ekwe Iep Jartok ilo bwebwenato ko an ri-Ṃajeḷ, ñe ej rotak juon kōrā, ak juon ledik nejin juon baaṃle, rej ba Iep Jartok. Ta unin? Kōnke ej bōktok jeraaṃṃan. Ej men eo enañtok, ej jinen bwij, ej jinen baaṃle, ej ta kein wōj ippān, me kōrā ej kautiej kake. Ej jined ilo kōbo. Meñe in jined aorōk. Etal im ri-pālle rej ba, never underestimate the power of a woman. Naan eḷap in ippān ri-pālle. Ak ippān Baibōḷ ej ba, jān in lọjien kōrā, ear itok rotak ri-lọmọọr an Jisōs Kraist. Jān lọjien in kōrā. Juon an aorōk men in kōrā. Ekwe, nōṃba jilu, aolep men kein wōj me ilo Ṃajeḷ in rej kobban Alele in. Rej aikuj lutōk ilo iien enaaj lutōk. Rainin ej lutōk. Ak keememej bwe men otemjej rej lutōk ej ṃadṃōd. Añōneañ im rak im aolep men kein, iien ear ṃadṃōd aolep men. Rainin ej lutōk kobban Alele. Āliktata, lewōj naan in jeraaṃṃan im leṃōṇōṇō ñan aolep program im wāween ko renaaj bōk jikier ilo raelepen rainin. Bar juon alen, kautiej ñan rein otemjej raar kobatok, eḷaptata rūkaki rein ad, rein ad. Koṃ otemjej ro raar kweilọk ilo iien in kab ro rej roñjake program. Ekwe, meḷeḷe ko imaroñ kwaḷọk kadkadin rainin kake rej rekkar iien, ak koṃij jouj im kōḷapḷọk ippān. Koṃ Anij en eṃṃool. itok kiiō ñan roñjake welcome remarks ak naan in karuwainene eo, eo im enaaj itok jān Madam Mayor Amatline Kabua, eo me juon ad ambassador ñan kien eo ad. Madam Mayor. Koṃṃool MC. Ilo kautiej ṃoktata iọkwe koṃ aolep ilo jibboñōn in. Ikōṇaan kile kautiej minister eo im ej bōk eddo in aolepen local government ko 24 ilo kōḷakin Ṃajeḷ in, the Honorable Branson Marcil. Kautiej irooj im iọkwe rein, chairman in aer ilo iṃōṃōn irooj. Barāinwōt aolepen irooj im ejjeḷọk ikōḷakin Ṃajeḷ in ro rej pād im ro rej maroñ kar kobatok ilo lutōk kōkkoṇaan Alele in an Ṃajeḷ in ilo rainin. Kautiej barāinwōt Reverend Jude im Senator Artadi Pollard, kab chairman an board an Alele, kab vice chairman in, im aolepen ro uwaan chairman board an Alele. Ikōṇaan barāinwōt kile Carmen Baker im aolepen staff eo an, aolepen rein otemjej raar kweilọk kab eḷaptata ajri rein otemjej raar kobatok ilo jibboñōn in. Ilo etan local government an aelōñ in, ikōṇaan lewōj āinwōt juon iaan jerbal ko aō āliktata āinwōt juon mayor ñan aelōñ in. Am naan in karuwainene ñan aolep ilo an lutōk kōkkoṇaan Alele in an ri-Ṃajeḷ ilo rainin. Ikōṇaan kobaḷọk ippān board eo an Alele in im kōmmejaḷọk ke ṃanit eo ad eaorōk, ej men eo in ej kwaḷọk jekjek in im nemāmein kōtkōt bar armej. Im elukkuun jejjet im ekkar kōn aō reitok im lo ajri rein wōj jān aolepen jikuuḷ ko wōj im raar maroñ kobatok ilo iien in kōn ke rainin eḷap ñan kōj wōj aolep ilo ṃanit im ilo ad ekkatak kōn ad aikuj kōṃṃan im bōk ijo kuṇaad ikijjien ad dāpij ṃanit ko ad ilo an oktakḷọk mour eḷaptata ilo district center kein. Imaroñ kōnono kōn Mājro in ilo an ejjeḷọk elōñ kain men ko Irooj Kotak Ḷoeak ear kōnono kake juon iaer ej eñin itoḷọk ñan er. Toon an tak im obrak aelōñ in kōn bwijin kain eo enañin ejjeḷọk men in itoḷọk ñan iṃōn irooj ro ad im ḷap bwe men in armej. Im ijeḷā ke koṃij diktak in aelōñ kein ajri raṇ. Jet kein men koṃ naaj āti ippāmi im katak ilo ami itok ñan kain activity rot kein an Alele in an ri-Ṃajeḷ. Ikōṇaan barāinwōt kajjitōk ippān armej in Ṃajeḷ ke Alele in aikuj jipañ ko ami. Ikōṇaan kautiej steering committee eo me ear jerbal bwe wiik in an Alele ej juon wiik eo me eḷap im tojak ñan kōj wōj. Kōnke ijeḷā resource ko aer relukkuun enañin ejjeḷọk. Im ilo ad kautiej men kein im kajjioñ bōk kuṇaad im kōjparoki, ij aikuj bar barāinwōt leḷọk support eo me ekkar im ej aikuj jān kōj wōj kajjojo āinwōt citizen in Ṃajeḷ in. Im jān kōj wōj aolep, ij lewōj juon naan in rōjañ koṃ wōj ajri raṇ ke jouj im support e. Jen jab itok wōt ilo iien in me ej lutōk kōkkoṇaan Alele, ak jen itok kōn men ko me rekkar im jen support e ilo men ko rekkar. Āinwōt donation ko me jemaroñ kōṃṃan jān kōj mare. Ekwe, jān kōj wōj aolep bar juon alen, koṃ kanooj eṃṃool steering committee ñan an kar itok kūr in ñan local government an aelōñ in, ro rej maroñ kobatok ilo jibboñōn in ñan aō ña ālikin ro jiṃor ilo council an aelōñ in ilo karuwainene ilo jibboñōn in. Im lewōj naan in kōjeraaṃṃan aolepen ri-Ṃajeḷ ilo an lutōk kōkkoṇaan Alele in aer. Im kanooj eṃṃool im jeraaṃṃan ñan koṃ ilo an lutōk Alele in an ri-Ṃajeḷ. Āinwōt ba ij jaltok, Irooj Bōtlañ Ḷoeak ear ba ke ej iep ak ikōṇaan kakadikḷọk im ba jeraaṃṃan. Kōnke ilo an iep in jaltok ñan aelōñ kein ad, jeraaṃṃan ko ad ke kōjparoki, koṃ kanooj eṃṃool. Eñṇe ej aolepen kar program eo jaar maroñ in kajjioñ jakewaj ilo jọteen in rainin ikijjien TV program ilo jọteen in rainin. Im tōmak im kōjatdikdik bwe kōj jiṃor ro im rej alwōje TV program in an Alele, jekanooj in meḷeḷe kōn ta kein me jej kōnono kake, eḷaptata ta ko me Alele eo ad ej kajjioñ depiji jān iien ñan iien. Im jaar lale program in ilo jọteen in rainin, eḷap wōt ad kar kōnnaan kōn lutōk kobban Alele wiik eo. Im koṃ ar lo jet iaan rūtiej ro ad raar itok jān ijoko me rūtiej ñan aer maroñ in kwaḷọk aer ṃōṇōṇō im maroñ in bōk kuṇaer ilo lutōk kobban Alele in. Innām kōttōpar eo ad in kiiō bwe jen maroñ in kajjioñ en kōṃṃan bwe kōj ri-Ṃajeḷ jen maroñ in meḷeḷe im wōr wōt ad jeḷā im tōmak ke ṃanit in ad ej mour wōt ilo rainin. Innām jọteen in jaar bōkwaj ñan koṃ lutōk kobban Alele wiik eo. Im tōmak im kōjatdikdik bwe jaar kanooj in meḷeḷe kōn ta kein me jaar kajjioñ kōnono kake jọteen in rainin. Innām kōm kōṇaan kaṃṃoolol jabdewōt eo me ear letok peier ñan aer jipañe kar ṃakūtkūt ko ñan kōṃṃan bwe en tōprak lutōk kobban Alele eo jān aolepen Alele staff member ro im barāinwōt board committee eo im ro rūtiejḷọk. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol jabdewōt eo tōllọkin kaṃṃoolol ilo kar jijet jutak ko aer im kōṃṃan bwe lutōk kobban Alele wiik eo en juon iien eo me etōprak im ekar bōb ilo an laleḷọk. Innām eñin ej jọteen in kar aolepen iien eo me jaar bōktok im joḷọk bōd bwe iien kein ad rejjab aetok, rej iien ko me rekar diwōj. Tab tōmak im kōjatdikdik bwe kōj meḷeḷe im jọteen in jekar bōkwaj ñan koṃ lutōk kobban Alele wiik. Bōtab ejjab jeṃḷọk, eban jeṃḷọk ad bōkwaj bar wiik in laḷ, jenaaj bar bōkwaj ñan koṃ kōn ejja bar jet lelkan bar program ikijjien lutōk kobban Alele wiik. Im kōṇaan bar karuwainene tok eok ilo naaj wiik in laḷ, awa in wōt, im ejja channel ṇe wōt jouj im naaj bar kobatok ippaṃ ilo naaj wiik in laḷ. Im men in wōt bar juon alen, jeraaṃṃan ñan iien in, im koṃ kanooj in eṃṃool kōn kobatok in aṃ.